Kama lah kawan-kawan den ko, lah babulan-bulan lu ndak basuo den telpon tu. Ha, nomor yang Anda tuju sedang manggali ubi kayu keceknyo. Ndak ado itu doh. Den turuik ajo lah ka kosnyo. Ayo lucu lo ajo busat ko yo. Lah, masa oto gubernur nyo sabuik oto travel? Kapakan lo tu. Gigia, oh manggigia, manggigia, manggogo-gogo. Kini ko dunia baraso dioyak gampo. Kapalo den paniang, mato lah bakunang-kunang. Badan angek dingin, pikiran malayang-layang. Jadi baa ang baok mabuak den kini tu? Ha, itulah, Dang. Den diputiahan cewek den. Dunsanak nan katuju tu. Karajo den sarabutan. Mantuak den mantuak sabuik. Ai, di siko kalian ruponyo, ka lapa kalian. Eh, ah, karajo kalian ko? Nah, doh, duduaklah siko dulu. Ayo, duduak, duduak siko lah, cucuik lah koset lah. Ha, mari lah lu, duduak siko dulu. Lamo bana, cucuik lah. Eh, alah, dah. Eh, banyak urang, Mang. Eh, alah. Amin dah. Ambil. Amin dah. Eh, cucuik lah, cetek lu ah. Ya, lamak lah. Ko nak main dah, wak, ko dah nak mabuak, ya, eh, cucuik lah. Lah, esok lah dah, wak. Eh, udah. Eh, lah tibo lah Haji Kobra ko. Duduak lu, Pak Ji. Ah, cucuik lah saketek lu, Pak Haji, ah. Astagfirullahalazim. Ya, guru ngaji ang ndak? Ustaz dah, masjid dakek rumah awak ko. Manga Pak ko mari? Pak Haji ko. Ceramah Pak Haji siko yo. Manga karajo kalian? Ditelepon-telepon ndak aktif nomor kalian. Kiro mabok kalian yo. Manga mabok ko? Udah ko, Pak Ustaz, ah. Awak putuih cinta, ndak direstui dek urang gaeknyo doh. Tu baik se mabuak lai, bia lupo jo inyo. Indak mabuak nan manyalamaik iduik ang doh, Yuang. Aden ndak minum bisa den mabuak mah. Asal tahu ang. Baa caronyo Pak Ustaz mode tu? Aden bisa mabuak akan nikmat Allah yang diberikan selama ini, tahu ang. Lai taleh dek ang tu.